Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini n wass n letnin, 4 september neɣ 4 september 2023. Nniɣ-as akka ad neqqim tagnit akini n tmeddit ass akini, ur ttɣimi ara kan arma d 9, ad nettbeddil i tikkelt ar tayeḍ, taswiɛt i ara d-nawi isallen, surtout imi ad yili akka wayen i nebɣa ad d-nehḍer, anda diɣenni tzemrem, llan wid imɛad deg yiḍ ur zmiren ad ɛeẓẓren aṭas, nenna-yas ad nettɣima tikkelt ar tayeḍ yid-wen bac ad d-nawi ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt la JSK, bien sûr, u diɣenni ad d-nawi ɣef wamek i nettidir dakini ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, ad d-nawi surtout ɣef la météo, ad d-nawi ɣef tmes i yekkren aṭas imekwan i tekker. Donc, voilà. D acu kan, ad nebdu, bien sûr, ɣef lḥala n tegnawt. Lḥala n tegnawt, muqlet Tizi Uzzu amek i tga ass-akini. Amek i tga, imi ad twalim lḥala-ina, lḥaqiqa, d ddexxan, yewweḍ ddexxan am id akini ar Tizi Uzzu. Tagnawt ur teṣfa ara, tekker tmes deg imekwan yemxalafen n tmurt, donc, u mazal diɣenni, mazal ttnulfun-d wiyiḍ, donc, ad awen-id-nawi akka ciṭuḥ, ad d-nawi le bilan ɣef wayakini. Ad nebdu balak ɣef terbaɛt n la JSK, akken teẓram iḍelli terbeḥ timlilit-ines nettat akked, zdat n Athletic Club n Bizertin, neɣ n Bizert, 4 yiswiyen ɣer ulac, d yiwen résultat lɛali yernan ɣer tlata temliliyin déjà i terbeḥ la JSK, akken teẓram, ma tebɣam ad tent-id-nesmekti, hanti trebbuyaɛ i terbeḥ dinna, turar di Tabarka, terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat la JS Lɛumran, ass n 25 ɣuct, ass n 27 ɣuct turar nettat akked l'AS Soliman, terbeḥ-itt 2 yiswiyen ɣer 1. Umbeɛd ass n 31 ɣuct turar nettat akked l'AS Ariana, terbeḥ-itt 2 yiswiyen ɣer ulac. Donc, akkagi, twalam diɣenni terbeḥ iḍelli terbaɛt n Cap Bizert neɣ Bizertin, 4 yiswiyen ɣer ulac. Azekka ad d-tili temlilit akkin n Club Africain ɣef lewhi n 4 d uzgen. Dima deg unnar Cadli Zwiten di Tunes, Tunes tamaneɣt. Voilà, walaɣ di talwit akked Fuḍil Murad, lɛeslama-nwen, azul fell-awen. Azul diɣenni i wid i d-ikecmen nniḍen, ttwaliɣ 25, 28 yid-wen, azul, lɛeslama-nwen. Ur tettut ara kan xedmut afus-nni, j'aime. La moindre des choses, ṭṭalabeɣ-awen-tt pour le signal, bien sûr, la chaîne-nneɣ, bac ad ken-yessaweḍ lexbar di lweqt. Abonnez, ma ur tabonnim ara, voilà, ma iɛǧeb-awen leqdic-nneɣ, ma ur wen-yeɛǧib ara, ulac, bien sûr, ur ken-neḥṛes ara. Llan wid umi neɛǧeb, llan wid umi ur neɛǧib ara, nettawi-d nekni isallen akken ten-nwala. Donc, voilà d acu ara d-nini ass-akini, bla ccek, tarbaɛt n la JSK, c'est relâche, ad sen-iserreḥ Buzidi ad ḥewsen ciṭuḥ di Tunes, axaṭer azekka ad uraren, u sel azekka ad d-uɣalen ɣer dakini, ɣer tmurt n Lezzayer, ad ifak le stage le 6 akken t-id-nnan. Ḥaca ma fkan-asen kra n wussan ad riḥen dihna, ad ḥewsen, ad qḍun, akken teẓram nekni les Algériens, ma nruḥ ar ḥedd imekwan, ilaq ad nprofiti, ad neqḍu, ad d-nawi akka des cadeaux i la famille, et cetera. C'est humain, c'est tout à fait normal. Donc, voilà pour nekkini ɛla ḥsab amek i tebɛeɣ akkit terbaɛt la JSK di les stages akini, iban-iyi-d belli il est globalement positif sur le plan technique, terbeḥ rebɛa temliliyin, quel que soit, akken yebɣu yili, akken bɣun ilint trebbuyaɛ i d-wi turar, terbeḥ-itent. Donc, les attaquants diɣenni, kksen, sɛan tura, kksen ayen-nni, le blocage psychologique-nni, ici, imahat ur d-ttawin ara iswiyen, tura ttawin-d. Diɣen wwḍen-d wiyiḍ akka Matuti, donc i d-yewwḍen, ibeggen-d belli yezmer ad yurar, yezmer ad d-yawi iswiyen, am netta, akka am Belhache, akka am Berka, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, c'est positif. U diɣenni, ur qwan ara les blessés, ça veut dire, sur le plan physique, imḍebbren yettabaɛen tamsalt-agi xedmen leqdic lɛali. Il y a pas beaucoup de blessés. Llan kra les blessés hedren-aɣ-id akka fell-asen di la presse. Meɛna, apparemment, ça se passe bien. Buɛaliya nenwa niqal yeblisi, taggara atan yuɣal, yurar iḍelli. Buxencuc, d ṣṣeḥ, ur yurar ara. Donc, netta, ncallah, ur ttɛeṭṭil ara ad d-yuɣal ɣer terbaɛt. Ur nettettu ara kan le 15 neɣ le 16 ara turar la JSK, timlilit-ines tamezwarut tilɣuɣa di Magra. Donc, yezmer lḥal, voilà, ilaq i tura ad heggin iman-nsen. Bien sûr, la JSK iseggasen-agi ineggura, amek i s-qqaren, ayen i tesɛa d lɛib cwiya, d akken imi ara tebdu tilɣuɣa, txeṣṣer, ur txeddem ara de bons résultats iseggasen-agi ineggura, umbeɛd à la fin xas tettuɣal-d, mais c'est trop tard, aṭas n les points i s-ittruḥun. Donc, voilà, on espère aseggas-agi-ni ad d-tekcem kan, ad terbeḥ, ladɣa dagini deg unnar umenzu n novembre, axaṭer dinna ara turar, annar n Buxalfa, il faut pas trop rêver pour le moment, voilà. D waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, nesɛa la connexion cwiya ẓẓayet, ur ẓriɣ ara amek ara fakeɣ l'émission akini, axaṭer la connexion tuɛar, u diɣenni même le, amek i s-qqaren, ttawil-agi i sɛiɣ akka, am akken yeɛya, yettuc-it cwiya, yettuc-it waḍu yakini yeḥman i d-yewten di tmurt. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Teqwa lhedra ussan akini ɣef terbaɛt taɣelnawt n Belmadi, ɣef uheggi-ines, niqal ad ruḥen ar Tunes, ar Tabarka, anda tella JSK, niqal ad ten-yawi ar dinna Belmadi, taggara ḥebsen timacinin akken qqaren akkenni, amek ad ten-tawiḍ ar dinna, l'équipe nationale doit rester dakini ɣur-neɣ, u diɣenni c'est à juste propos, axaṭer am akken d lɛib ad truḥ terbaɛt taɣelnawt ar Tunes, alors que tamurt tesɛa des stades, tesɛa, xas winna n Sidi Musa, ur yettwahegga ara bac ad yenṭrini deg-s, mais yezmer ad iruḥ ar inurar nniḍen. Donc, voilà. Ata yekkat-d ubeḥri cwiya sakini, u diɣenni tekker tmes, donc ad uɣaleɣ ɣur-s. Donc nniɣ-awen tekker, c'est un tollé général ɣef Belmadi, acu ɣef kan akka yedisidi ad iruḥ ar Tunes, llan wid i s-yennan ur ilaq ara ad yerr l'équipe nationale akini, c'est une propriété personnelle, décidi kan truḥeḍ ar Tunes. Non, s leɛqel, il y a d'autres moyens, il y a d'autres stades dagi ɣur-neɣ, surtout, surtout tamurt-nneɣ tebɣa ad torganizi la CAN. Donc, ma tebɣa ad torganizi la CAN, keččini tarbaɛt-inek ur s-tefkiḍ ara les moyens bac ad tuqem, bac ad theggi les éliminatoires. Amek ara torganiziḍ? Les gens, ils se posent la question akini. Donc, nnan-as, xaṭi, truḥem. Finalement, ad heggin di Qsenṭina ara heggin. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef la JSK. Ayen nniḍen, bien sûr, voilà, ulac kra d ajdid tura, akka ciṭuḥ, kra n wussan ad d-yeffeɣ akkit le topo régulier, weqt ara uraren, ma ṣṣbeḥ neɣ tameddit, u diɣenni la désignation des arbitres, ad nwali d acu les arbitres ara iqedcen aseggas akini. Donc, ad nuɣal topo ordinaire, nekkni daymen ad d-neqqim, ad d-nsawi d acu i d-yettilin, bien sûr, aql-aɣ dakini yid-wen. En attendant, bien sûr, ad d-nawi ass-akini, bɣiɣ ad d-awiɣ awal dakini ɣur-neɣ di Tizi Uzzu, yeḥma lḥal mačči d kra. Yeḥma, tekkufer ddunit, acuɣef? Tamezwarut d anebdu, yeḥma lḥal, iṭij iḥemmu deg unebdu, rnu-yas times, aṭas imekwan anda i tekker tmes dakini ɣur-neɣ di tmurt-nneɣ. Ad wen-d-fkeɣ kan un bilan i d-ssufeɣ iḍelli deg yiḍ. Déjà fkiɣ-awen-id un bilan, ad wen-d-fkeɣ un bilan i d-ssufeɣ deg yiḍ, i d-ssufeɣ la protection civile. Vraiment, aṭas imekwan anda i tekker tmes. Wakini iḍelli, mebla wid i déclarin ass-akini, surtout tama-yakini n Tegzirt, Iflisen akkit, tekker tmes, Makuda, tekker tmes aṭas imekwan. Mais iḍelli déjà, donc, tella tmes akini i yekkren, ma tebɣam ad awen-d-fkeɣ kan un bilan i d-ssufeɣ la protection civile iḍelli, d wakini, point de situation i d-fkan ɣef 10 d uzgen n yiḍ, 10 imekwan ideg i tekker tmes, sin sensen-ten, u tmanya qqimen ttkemmilen akken deg yiḍ. Personnellement, walaɣ la protection civile imi d-uɣalen ass-akini di tṣebḥit, lweqt ideg i d-nekker nekkni, nutni iḍ kamel d lxedma qedcen. Donc, deg at ziki i taddart n Menṣura, i tɣiwant n Timizar, i taddart n Mira, deg Ifiɣa, i taddart n Bubhir, Ililten di taddart n Zubga, Derɛ Lmizan di taddart n Mɛemmar, Iɛekkuren di taddart n Aḥmil, di Buɣni di taddart Tizi Ujeɛbub, deg Iflisen di taddart Imessunen. Voilà, donc akka t-id-nnan, sensen times di taddart n Ibeɛlal, Tirmitin, akked daɣen deg Uɣrib, anda ur tekkir ara grand chose, yeɛni, mačči d ayen ara yuqmen. Donc, voilà, d acu ara d-nini, bien sûr, ad neqqim ad d-nernu ciṭuḥ yid-wen, wala ad d-nawi ɣer wanda ssawḍent, ad waliɣ un dernier bilan, balak i d-tefka la direction de la protection civile, tettak-d akka les bilans di la page Facebook-ines, xas s leɛḍil cwiya, mais quand même, tettak-d, tettinformi-d d acu iqedcen, d acu ixedmen, donc, ad nwali akka, ṣebret-iyi dqiqa, ad d-ssaliɣ la page akken la protection civile, ad aɣ-d-yini d acu i d-yeḍran ass-akini, axaṭer même ass-akini tekker tmes deg umekwan yemxalafen dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, ha-t-a teffeɣ-d dakini la page akini, xedmen-d les photos di l'unité Makuda i yerzan ɣer taddart neɣ ɣer tɣiwant n Mizrana, anda i ssensen times dinna. Voilà, donc, le reste, c'est le bilan n yiḍ kan i d-fkan. Voilà, c'est d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Balak ṛṛadyu n Tizi Uzzu ad d-tefk kra akka xi ḥaǧa diɣen di la page Facebook-ines. Wala nekkni les sources d'information nettawi-d sya u sya. D acu, c'est des sources sûres. Ur yezmir ara yiwen ad yuqem, ad yekcem kan akka, awi-d u xlaṣ. Donc, ad wen-iniɣ, qqimet-d yid-neɣ, ad nesɛeddi le déroulé akini n wass-akini, les informations. Ad twalim les informations i d-newwi. En même temps, ad ntabaɛ ma yella kra ad t-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Azul i tikkelt nniḍen, bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal imi walaɣ la réaction dihina, surtout n Saɛid Yadadan i d-yewwin awal ɣef les feux de forêt, am wakken yettakuzi lǧiha neɣ tayeḍ, la, mačči akka a Saɛid. Je suis désolé, je suis pas d'accord yid-k. Times tekker di Marikan, tekker di Kanada, tekker, Kanada tesserɣ-itt d tamdint. Timdinin, d tamdint terɣa complètement. Di l'Espagne terɣa, di Portugal, twalam ar tura di la Grèce, times annect, ar tura ur tensi ara complètement. D taswiɛt i ixedmen akkagi. Tamezwarut, nekkni ɣur-neɣ, hedreɣ-d ɣef wayakini déjà, nekk je suis pas convaincu ayen akka lweswas-agi ikecmen neɣ i sen-skecmen kra ɣer iqerray-nsen imdanen. Times tekker, n'importe quoi tezmer ad tekker, deg uxxam-ik tezmer ad tekker, ma ur tḥudareḍ ara, ur terriḍ ara ddehn-ik ɣef kra n tlufa, deg uxxam-ik tezmer ad tekker tmes. Tezmer ad yuɣal c'est un sinistre deg uxxam-ik. Llant leḥwayeǧ ilaq lemḥadra. D acu i lemḥadra? Di tudrin-nneɣ tura ur ttḥuccun ara rrbiɛ i yettilin rrif n yexxamen. Ur ttḥuccun ara deg yigran. Ttaǧǧan kullec akkenni. Umbeɛd teqqel d tiẓgi akken s-neqqar, d lɣaba, d lɣaba. Donc ciṭuḥ kan, n'importe quoi, yezmer ad tesker times. Ddjaj ad yeqqim akkagi, ça dépend la position-ines par rapport à yiṭij, ad tekker tmes. Ça arrive. Tiswiɛin, c'est des gaz qui se constituent deg winna, deg rrbiɛ, deg winna, yehder-d yiwen un spécialiste, cfiɣ-as, dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, il a pu, yehder-d ɣef uḥbus, aḥbus, tessnem akk aḥbus, aḥbus win i d-yettekkren deg winna, amek i s-qqaren, aḥbus uzemmur, aḥbus uzemmur, win aḥbus-nni ma teǧǧiḍ d aɛemmur, yetteffeɣ-d lgaz, yettekkar lgaz daxel-is, yeṭṭerḍiq, winna yeṭṭerḍiq, yettuɣal d times. Oui, c'est un gaz, yettuɣal c'est un gaz. Yenna-t-id akka, c'est un spécialiste, yetbeɛen tamsalt u kullec. Donc, d acu-t akka lhemm akini? Am akini nekkni, dɣa imdanen ttruḥun ad sserɣen igran neɣ ad sserɣen. Yezmer ad ilin des pompiers pyromanes, dɣa, mačči surfet-iyi, ad ilin kra n leɛbad akka pyromanes. Mi ur umineɣ ara ɣur-neɣ nekkni ad yili wayakini, nettḥadar akk tazemmurt-nneɣ. Donc, nettwali dakini ayen xeddmen diɣenni le combat tmes akini tettwalim, ttawilat akk n ddewla tmobiliser bac ad ssensen times. Ṣṣbeḥ akini mlaleɣ-d les pompiers mi d-qqlen, lweqt ideg nekkni neṭṭes iḍ kamel nreyyeḥ, nuqem, nutni ruḥen, c'est une colonne akken i d-ikecmen ṣṣbeḥ ɣef 7 i ten-id-mlileɣ lǧiha-yakini n Wennar Amellal, imi d-kecmen, ɛyan-d, ad d-kecmen nutni, ad truḥ une autre équipe ar wanda nniḍen. Donc la protection civile, je leur rends hommage, nekk personnellement, xeddmen lxedma-nsen, ttruḥun diɣen l'avion-nni, Canadair, neɣ amek i sen-qqaren, ttutilizan-ten diɣen, nwala-ten sxedmen-ten aṭas imekwan dakini ɣur-neɣ, d acu deg yiḍ, yeṣɛeb ad ten-tesxedmeḍ deg yiḍ. Ur tezmireḍ ara ad ten-tesxedmeḍ deg yiḍ, donc, voilà. U times diɣen, ticki tekcem i lɣaba tameqqrant, anda ulac les accès, anda, ɛla ǧal les oppositions i iḍerrun, ur ttaǧǧan ara ad xedmen les accès ar imekwan yemxalafen. Ḥeqqul ma tekker-d i ukessar à 200 mètres seddaw taddart, ma tewweḍ-d ar taddart. Voilà, c'est comme ça. Akkagi i tleḥḥu, malheureusement, lḥala n tmes. Donc, a Saɛid, wala tɛeǧbeɣ le commentaire i d-txedmeḍ, tɛeǧbeɣ deg-s, amek akka i tettwaliḍ timsal de cette façon, c'est pas normal. Nekkini, yecba-d Rebbi, c'est tout à fait naturel. Tekker tmes, tekker tmes i tamiwin yemxalafen, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ ur nebɣi ara times akini, mais times tekker, tekker. tekker akken tekker i tmura nniḍen, tekker akken tekker di tmura nniḍen. Truḥ-iyi, teḍra-yi-d un problème de la caméra-inu, donc ad syiɣ ad tt-id-rreɣ, bien sûr, ad syiɣ ad tt-id-rreɣ, surfet-iyi dqiqa. Voilà. Ad syiɣ ma tuɣal, tuɣal-d. Normalement, tuɣal-d la caméra. Voilà. Donc, a Saɛid, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, ur d-ttaf ara les explications akini, nekkini, wellah ma ḥemmleɣ-tent. Voilà. Tura wid ittḍeggiren les bouteilles neɣ isuqamen, bien sûr, widak-nni, d ṣṣeḥ, ah, fehmeɣ-k-in tura, tura fehmeɣ-k-in, tura winna, d acu ara txedmeḍ, a Saɛid? D'accord, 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 a Saɛid. Donc, voilà, bien sûr, widak yettḍeggiren tiqerɛunin n ccrab, yettḍeggiren lewsex deg iberdan, widak-nni akk yettekkin i lkarita-yakini n tmes, umbeɛd, malheureusement, zik times, yecfa-yas-id ad d-taweḍ arma d rrif n taddart ad as-teḥbes. Tura, malheureusement, imdanen zedɣen di leryaf n taddart, donc tettaweḍ-iten-id tmes, tettawi lerwaḥ, malheureusement, akken teḍra d akken i Tizi Wezzu, teḍra-d aseggas-akini di tama n Bgayet. Donc, voilà, c'est malheureux, mais c'est comme ça. D wakini i d lḥala. Voilà. Nettkemmil, nettkemmil, aql-aɣ srid, donc, dakini di Tizi Wezzu, nniɣ-as ad qqimeɣ ciṭuḥ yid-wen, umbeɛd ad nruḥ, bɣiɣ ad beddleɣ cwiya ayen akini i nxeddem daymen deg yiḍ ɣef 9, nniɣ-as ad s-nesneqs kra, ad neqqim, ad nettɣima di tikkelt ar tayeḍ, akkagi i teswiɛin akka am tura. Voilà, ma llan kra n isallen, bien sûr, ad ten-id-nawi. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, tanemmirt, nettkemmil. Nettkemmil, ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Twalam le fil d'information akini, ma tzemrem ad t-id-teɣrem, atan, yella yiwen, ass-akini, yeffeɣ-d lexbar, iḍelli d-yeffeɣ deg yiḍ, belli les plongeurs de la marine, l'unité marine de Tegzirt, ssulin-d yiwen le corps d'un jeune, 39 iseggasen d leɛmer-is, di la plage n Sidi Xaled, c'est une plage interdite à la baignade, ɛla ḥsab akken t-id-tewwi ṛṛadyu n Tizi Wezzu, le corps-ines, transféré-t, bien sûr, par la protection civile, ɣer sbiṭar n Tegzirt. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ma d waki i tettwalim, c'est le bilan des incendies n yiḍelli. Voilà. Atan ɣur-wen ihi les informations par akini. Tanemmirt, nettkemmil. Ass-akini d amdeggar, d amdeggar ar yiwen n restaurant, spécial i fetḥen tiwwura-ines dakini di temdint tajdiṭ, zdat n sbiṭar-nni Cahid Meḥmudi, anda rzan aṭas n yemdanen yemdeggaren dinna, mačči mdeggaren kan, diɣen ṭṭfen ttṣawar, annat. Lḥaqiqa mdeggaren acu ɣef, xaṭer ass-akini baṭel, lmakla baṭel, donc ticki tella akka cḥaǧa ḥaǧa baṭel, awi-d ukan. Donc qwan ass-akini wid yerzan restaurant-nni i ifetḥen, ttuɣ amek akken s-qqaren, Papi, neɣ mi waqila Papi i s-qqaren. Donc neɣ Daddy, Daddy neɣ Papi i s-qqaren, di la Nouvelle Ville, yeqwa lɣaci d imdegger plus, akken c'est un événement, c'est un événement ɣef lmakla, ṣewwren-d akkit les vidéos, ssufɣen-tent-id, bien sûr, ad tent-id-tafem bla ccek di internet. C'est un événement, xas yeḥma lḥal akkagi, rzan ar dinna bac ad ččen gratuit, i wen-nniɣ, yernu ɣlayet, ɣlayet sselɛa i xeddmen dinna, c'est des spécialistes, c'est des pizzas, c'est, ixeddmen McDonald's, voilà, donc fetḥen ass-agi restaurant dakini di Tizi Wezzu. Donc voilà d acu i d-nwala ass-agi d-yerran lwelha-nneɣ dakini di Tizi Wezzu. Nettkemmil. Tura ad nɛeddit ɣer kra les rendez-vous culturels neɣ idles, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, surfet-iyi dqiqa, dqiqa, ad d-nawi les rendez-vous culturels. D acu i yellan, d acu d-itteddun, d acu i d-itteddun deg wussan akini. Tamezwarut, slazekka, slazekka normalement, donc mačči slazekka, ass n 7, ass lexmis, ass lexmis ma yebɣa Rebbi, Ɛemmur Ɛebdennur ad yecnu dakini di Tizi Wezzu, di tama, amek i s-qqaren, amek i s-qqaren, Titanic-nni, le Titanic, neɣ amek i s-qqaren, voilà. Deg ubrid akini Iɛeẓẓugen, l'animation ad tt-yexdem d Ḥriruc, ur ẓriɣ ara truḥ l'information-nni, donc ad yecnu ass n 7 septembre ɣef 9 n yiḍ. Truḥ-iyi malheureusement l'information-nni, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ. Qqimet-d yid-neɣ ad d-uɣaleɣ, ad d-uɣaleɣ ya xir, bac ad d-nawi ɣef temsalt-akini. Qqimet-d yid-neɣ. ad nuɣal ɣer l'agenda culturel ara d-yilin deg wussan akini, dakini, surtout di lwilaya n Tizi Uzzu. Amezwaru deg-sen, bien sûr, akka wen-nniɣ, le 7, donc le 7 septembre akini, ad yecnu Ɛemmur Ɛebdennur, the best Titanic, akka i s-qqaren, hôtel the best Titanic, dakini di tama Iɛeẓẓugen, deg ubrid Iɛeẓẓugen, rrif n tqendart-nni n Bubhir, donc tzemrem ad terzum, ad twalim dinna, ad twalim Ɛemmur Ɛebdennur yecnun dinna ɣef, donc ass n lexmis, 7 cutamber, ɣef 9 n yiḍ, l'animation ad tt-yexdem Ḥriruc, ur ssin Ḥriruc, yesseḍsayen mliḥ, donc l'animation, bla ccek diɣenni ula d nettat ad tfaz, wama Ɛemmur Ɛebdennur diɣenni drus i yecna, drus i yecna, mačči d yiwet, mačči snat, yernu sɛant lemɛani meqqren. Ɛemmur Ɛebdennur, ma tebɣam ad truḥem ad twalim. Sin ɣer-s, bien sûr, diɣenni ad d-yili dima ass n 7-yaki septembre, ass n lexmis, ad tecnu Lila Borsli akked Nuria d Ɛmer Azɣal akked Bilal Anu, dakini di le théâtre plein air Muḥya, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, c'est gratuit normalement, baṭel, win yebɣan ad iruḥ ad d-iḥḍer aɛeẓẓer akini s ccna ara yebdun ɣef 8 n yiḍ, akka tettwalim di l'affiche akini i nrecomposé, hein. Nrecomposé bac ad d-tbin. Voilà. Sin ɣer-s, ass n 10 septembre, donc jeudi, vendredi, samedi, dimanche, normalement dimanche, ad tecnu Ṭawes Arḥab, Ṭawes Arḥab, dima dakini di théâtre plein air Muḥya, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, ɣef 8 d asawen, d acu dakini s lexlaṣ, 500 idinaren. Ma tebɣam ad tḥeḍrem aɛeẓẓer ccna-yakini Ṭawes Arḥab, donc c'est le 10 septembre à 20 heures, ma tebɣam ad d-tḥeḍrem ayakini. Di tama n Bgayet, newwi-d quand même une information, d yiwet n tebgita ara d-yilin ass n 7, tɛedda waqila, 7, ih, ass n 7 akked 8 cutamber akini, lmeɛna-s ass n lexmis d wass n lǧemɛa, ad d-tili yiwet n tebgita tameqqrant, umi qqaren tebgita n Sidi Sliman, i d-yezgan sennig Beqbu d asawen. Mačči lǧiha ad d-truḥeḍ ar Tizi Uzzu, lǧiha nniḍen Iɣrem, ad taliḍ d asawen, ssneɣ-t umkan-nni, rziɣ ar dinna. Donc, ad d-tili tebgita tameqqrant dinna, ḥeḍreɣ-d yiwen ubrid, d amkan lɛali, d aḥewwes diɣenni, d lɛali-t umkan-nni, ma tebɣam ad terzum ar Sidi Sliman, tebgita n Sidi Sliman, ma tebɣam ad tt-id-tḥeḍrem ass n lexmis-agi d wass n lǧemɛa. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen, d aya, d aya pratiquement i d-ḥawceɣ i wass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, d wakini i d l'activité culturelle n wass-akini. Tanemmirt. Nettkemmil, nniɣ-awen ad d-qqimeɣ ciṭuḥ akkagi ma d unus, ad rnuɣ waḥed n 10 dqayeq yid-wen, ad d-nwali ma yeffeɣ-d kra d ajdid, bien sûr, ad t-id-nawi. Lḥamu yeḥma, yeḥma lḥal, mačči d kra dagini ɣur-neɣ. Tanemmirt. Tteswira-yakini i d-tettwalim, yiwen uneɣmas ur tessinem ara imahat, wakini d Saɛid Taẓrut, yettwanɣan s ufus n leɣder, bien sûr, acḥal iseggasen ayakini tura, donc le 3 septembre 1995, ideg yewweḍ leɛfu Rebbi, nɣan-t s leɣder, c'est un attentat terroriste, bien sûr. Ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, c'est l'occasion, imi nwala un confrère yewwi-d awal fell-as, nenna-yas ad t-id-nesmekti, ula d nekkni d lwaǧeb-nneɣ ad t-id-nesmekti. Saɛid Taẓrut, bac kan wid ur t-yessinen ara balak, texṣer l'image, texṣer l'image, texṣer l'image. Tettruḥ l'image, là, ça va pas, le système ur iqeɛɛed ara ɣur-neɣ ass-akini. Donc, Saɛid Taẓrut nɣan-t ass n 3 septembre 95, dagi di temdint n Tizi Uzzu. Yella d rédacteur en chef yiwen uɣmis umi qqaren Le Pays, i d-itteffɣen dagi di Tizi Uzzu, u diɣenni yella deg uɣmis Le Matin. Donc, yexdem, yeqdec, donc, Saɛid Taẓrut yeqdec diɣenni i Alger Républicain, am di aseggas 1993, voilà, ami yiwen wass qesden-t-id, malheureusement, voilà, wwin tamgerḍt-is, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, Saɛid Taẓrut, ad d-ɛiwdeɣ la photo, ad tt-id-sɛeddiɣ une deuxième fois. Ma ur tessinem ara, quand même, c'est un bon journaliste, ixeddem les enquêtes. Ur t-ssineɣ ara personnellement nekkini, mais ufiɣ-t-id asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi ar Tizi Uzzu, ufiɣ-t-id iqeddec di Le Matin, akked yeɛni le journal Le Pays. Voilà, d acu, l'hebdomadaire Le Pays, c'est pas un journal Le Pays, c'est un hebdomadaire, neɣ akk, c'est un hebdomadaire i d-itteffeɣ i la Nouvelle Ville, yesɛa les locaux-ines. Voilà, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nettkemmil di leqdic-nneɣ akkagi, ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Tanemmirt. Akka ttwaliɣ, teɛyam akkit, truḥem akkit, donc ula d nekkini, ad wen-iniɣ tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ, wid i d-yeqqimen yid-neɣ, wid ara d-iwalin la vidéo diɣenni, ḥader kan ur tettut ara, xedmut j'aime, wala, donc, ilaq chaque fois ad t-id-smektiɣ wakini, donc, ilaq ad txedmem, c'est la moindre des choses i nettraǧu ɣur-wen. malheureusement, ur s-tettakem ara l'importance, c'est dommage, mais nekkni leqdic ad t-nkemmel, ad t-nkemmel. Un professionnel ixeddem, iɛǧeb-as weḥd-s, twalam d acu i d-iḍerrun di lgirra, tajournaliste ad iruḥ ad ttgirren deg-s, ad yagad f uqerruy-is, et pourtant il continue le travail-ines, ula d nekkni akken nxeddem lxedma-nneɣ, akken nḥemmel ad tt-nexdem, c'est pour ça i nxeddem akkagi. Donc, d acu kan, uqbel ad ruḥeɣ, ad d-awiɣ balak kra les proverbes, ad nfak s les proverbes. Yiwen yeqqar, qqaren zik, ssuq ṣṣbeḥ ay arrac, win ifut rrbeḥ fuken. Ssuq ṣṣbeḥ ay arrac, win ifut lerbaḥ fuken. Ma ifut-ik ssuq, dayen lerbaḥ fuken. Ṣṣbeḥ, ilaq ṣṣbeḥ. Donc, yella wayeḍ yeqqar, tassirt ma tuɣ-itent di ryac, d acu ara s-d-gen iɣuraf? Ula Meɛtub yutilizi-t, mais d lemtel, mačči Meɛtub, yiwen yenna-d Meɛtub, nniɣ-as mačči Meɛtub wakini, yettwassen deg zik. Yella wayeḍ, yella wayeḍ. Qqaren lexlaṣ d Mḥend, tafenṭazit d Smina. Lemtul n Leqbayel sseḍsayen tiswiɛin. Voilà. Qqaren diɣen tulawin ttlawint, lxalat xellunt. Faut choisir d acu i tebɣiḍ. Qqaren aqjun umerkanti ssawalen-as aydi. Ḥedd iberdan ur tt-id-ḥkuɣ teqsiṭ-akini, acu ɣef i ssawalen aydi i uqjun umerkanti, amek i d-teḍra? Neɣ ma tebɣam ad tt-id-ḥkuɣ tura, ad tt-id-ḥkuɣ. Nnan-ak i ubrid, ruḥen-d sin akka, leḥḥun deg ubrid, tteddun ttɣawalen cwiya, ad ruḥen ar yiwet n taddart akkenni. Dɣa iḥbes-iten-id yiwen, yenna-as: "Anda tetteddum akka, akka tettɣawalem?" Oh! Nnan-as: "Ad nruḥ, ad nruḥ ar wemkan flan, ad nruḥ ar lǧanaza." Dɣa yenna-yasen: "D acu lǧanaza-yagi? Ur sliɣ ara." Nnan-as: "A weddi, d yiwen yemmut weqjun, yemmut weqjun dinna, ad nruḥ ad t-id-nuqem, ad nɛezzi bab-is." Dɣa yenna-yas: "Aqjun ad truḥem ar lǧanaza?" Yenna-as: "Akini, ça n'existe pas." Dɣa nnan-as: "Xaṭi, aqjun akini d aqjun n Sidi Flan." Yenna-yas: "Ihi, inwet-d d aydi." Mačči d aqjun, d aydi. Aqjun umerkanti d aydi, aydi i s-ssawalen. Qqaren lemtel akini aṭas imi yeɛǧeb, xedmeɣ-t-id di TikTok inu, anda i s-yenna: "Win ur nesɛi kra yesɛa Rebbi, win i yesɛan Rebbi ur t-ixuṣṣ kra." Win ur nesɛi kra yesɛa Rebbi, win yesɛan Rebbi ur t-ixuṣṣ kra. Très important. Umbeɛd qqaren diɣen yiwen n lemtel: "Iṭij n tmeddit ur issekway acettiḍ, ur ittekkes asemmiḍ." Ça veut dire, il est trop tard. Voilà. Ur wamit ara, iṭij n tmeddit ur yesɛi ara, c'est-à-dire, mi ara d-iruḥ yiwen ad k-isellek en retard, winna rrbeḥ ur ittekkes asemmiḍ, ur issekway acettiḍ. Voilà. Donc, ad nwali wayeḍ. Qqaren tidet teɛweq, lekteb isewweq. Qqaren-t akkagi zik, donc, voilà. D acu nniḍen d-nnan wayeḍ? Qqaren ayen d-nesselmed, wa yettut, wa yettazut. Voilà. Wa yettazut. Voilà. Qqaren diɣenni, ayen yellan yeccut, ad t-id-yessali uɣenǧa. Bah, c'est comme ça, hein. C'est le principe de la vie. Ad nernu wayeḍ. Qqaren, axir yiwet tzizwit wala aglaf n yerẓaẓen. Axir yiwet tzizwit wala aglaf n yerẓaẓen. Qqaren diɣenni, aḥeqqar, kkes-as neɣ rnu-yas, dima ad yeḥqar. Yeḥqar. Donc, kkes-as neɣ rnu-yas, dima ad yeḥqar. Aḥeqqar akka yettwaxdem. Voilà. Qqaren diɣenni, timẓin ur ttuɣalent d zzbib, aɛdaw ur ittuɣal d aḥbib. Il faut le noter. Voilà. Qqaren diɣenni, iwami ddel ma yella ubeddel, ma tufiḍ amek ara tbeddleḍ taluft, tbeddleḍ taluft-ik, neɣ iwami ara tawiḍ ddel, il faut changer, il faut, ilaq ad tesɛuḍ le courage. Qqaren diɣenni lmetl-akini, ay telhiḍ ay aẓɣal, limer i ɣ-tceččayeḍ. C'est vrai. Lɛali aẓɣal amer iceččay imdanen, maɛlic ad yeqqim deg uxxam, climatisé, ad yuqem akk. Mais malheureusement, il faut travailler, il faut bouger, il faut, voilà. Donc, waki. Qqaren diɣenni, yekkat deg uɣyul, idduri tabarda-s. Yekkat deg uɣyul, idduri tabarda-s. Ay aneggaru, aneggaru, ad nwet ad nɛeddi. Lamin, qqaren, lamin izmer i taddart, taddart ur s-tezmir ara. Ɛewqen deg-s. Ɛewqen lamin akini, akkagi, ɛewqen deg-s. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ. Balak kan, bɣiɣ ad xedmeɣ une petite publicité i yiwen umeddakel-iw, ḥemmleɣ-t aṭas, d yiwen umedyaz, waki d Ɛmer Tafat. Ɛmer Tafat yesɛan une chaîne YouTube. Ruḥet ad twalim les vidéos i d-ixeddem, yettawi-d tamedyazt, tamedyazt lɛali, tamedyazt lɛebad yetturebban, i d-yeqqaren awal lɛali. Ruḥet ar la chaîne Ɛmer Tafat. Donc, Ɛmer Tafat, ma tebɣam ad truḥem ɣur-s, ruḥet ar la chaîne YouTube, xedmet recherche Ɛmer Tafat YouTube, sur YouTube. Donc, di Google neɣ recherche Ɛmer Tafat YouTube, ad d-teffeɣ la chaîne-ines, ad tafem ixeddem-d les vidéos dinna, d ayen lɛali, je vous le recommande. Voilà d acu ara d-nini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, surfet-iyi kan ad d-saliɣ le générique. Ur tettut ara, azekka ad yili le match gar la JSK akked Club Africain ɣef 4:30. Ad neqqim yid-wen, ad nexdem le direct. Donc azekka ara d-tili temlilit akini, ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, tanemmirt. Allez, au plaisir.